Ааигәаӡа зыԥсҭазаара амилициа аҟны аусура иадызҳәаларц зыӡбаз арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи уажәы азинхьчаратә усура амаҭәар азы рдыррақәа аадырԥшуеит. Ихадоу амаҭәар ашьаусԥшааратә процесс азы иаарту аурок асеминар мҩаԥган Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҵаратә центр аҟны. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҵаратә центр аҩбатәи акурс астудентцәа еиуеиԥшым апроцессуалтә институт аҭышәынтәаларатә нормақәеи апроцессуалтә усура амҩаԥгараан азини ахылҿиааи аус ихаз игоу азинтә зҵаарақәеи рзы аӡбамҭа адкыларазы аҭагылазаашьеи уҳәа ахырхарҭа рыла рдыррақәа аадырԥшит. Иара убасгьы ашьаустә процессуалтә кодекс анормақәа рхархәарашьазы, даҽакала иуҳәозар, изыхәҭоу апроцессуалтә зин документқәа аусураан рхархәара аганахьала урҭ рыла аӡбамҭа адкыларазы рдыррақәа аадырԥшит. Аҩбатәи акурс аҟны аҵара зҵоу акурсантцәа раԥхьаҟа ирзыԥшуп ардырратә практика, уа дара инарҭбааны рдыррақәа апрактикаҟны рхы иадырхәар рылшоит. Жәаҳәарада, азин ашьақәыргыларазы аԥхьаҟатәи аиааирақәа иахьа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҵаратә центр аудиториақәа рҟны ауп ашьапы ахьакуа. Ажәлар рымаҵ аура, уи азын ззанааҭ здыруа уаҩы аҟалара, ари ҳаҭыр зқәу иаамысҭашәо ӡбамҭоуп. Уи анагӡаразы акыр аусура аҭахуп. Акурсантцәа алекциақәа рҟны ироуз атеориатә дыррақәа ахьынӡаҵауло агәаҭаразы ирыҭаз ахалатә аусураҟны аҳасабтәқәа рҳасабуан. Аҭакқәа аныҟарҵоз урҭ зегьы Ареспублика Аԥсны азакәанԥҵара инақәыршәаны ишьақәдырӷәӷәон. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анапхгара, асасцәа, азанааҭдырҩцәа, арҵаратә центр анапхгара, арҵаҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит хамеигӡарала рнапы злаку аус иахьазнеиуазы. Дара иазгәарҭеит акурсантцәа рдыррақәа ахәшьара бзиа шаиоуа, убас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны ари иаанарԥшуеит аҵара зҵо аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа рҟны аԥхьаҟатәи русура ҭакәхықәрала ишазнеиуа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҵаратә центр 1998 шықәса рзы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Аҟәатәи абжьаратә ҷыдалатәи амилициа ашкол ашьаҭа ала иаԥҵаз аҟны аҵараҵара мҩаԥысуеит ҩышықәсеи ԥшьымзи азанааҭ азинхьчаратә аусура ала.